Ee yen, we ca loor we kɔc daai në ye köölë, an cɔl Kuliɔŋ Madol Kuliɔŋ, we ca ke loor ba piŋ këdɛn luelku. Wɔ tɔ̈ AG Media Production, live in Juba. Kë loi rɔt në ye köölë, kë loi rɔt në ye köölë, an tɔ̈ wɔ në Deŋ Maluɛnh Deŋ, Deŋ la Nhabar, cɔl Deŋ Malian. Deŋ Malian. Yen, an cɔl Deŋ Maluɛnh Deŋ Ajak. An mony bï, raan Kolnyaŋ Payam. Yen we cak muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn yadë, an ë bä wuti, an bä wuti mɔk kën Anyaar Maŋgala. Yen ke bɛ̈ɛ̈i ɣɛn thïn. An ë lui maktab yic ke an ye comedian. Ka raan luɛl ë lööm, lööm thɛɛr, ku jɔ lööm ke man. Ku an yic gɛɛr cï piny rɔt waar, ku jɔ tɔ̈ thɛɛr tɔ̈. Yen, kë ba lueel ëkë. Yen thɛɛr raan piny nɔm, piny nɔm ë raan, raan ë raan kɔɔr, raan nɔm ke kuany raan ke raan kɔɔr, ku man ë piny nɔm ë run, ë raan bï raan nɔm, yen ke raan jɔ kɔɔr. Ku jɔ raan bï raan peec. Yen ke cï löŋ ë jäk kuɔɔc, kɔc cɔl kɔc ke laar nhial, ya kɔc ke bï nhial de kɔc. Ke nɔŋ kɔc cɔl kɔc yï kɔc ke cïn mak ke cɔl kɔc wɛl. Ke ka muk. Yen wɔ jäk ëbɛ̈n ya wɛl kɔc ke jiëëm kɔc. Cïn kë wiɛɛr raan bɔ̈ kɔc jam. Cï man ë paan cɔl Juba Town, yen tɔ̈ wɔ thïn man, tɔ̈ wɔ thïn man kɔc. Nɔŋ raan man raan luk meth man, ke buk ke mami de jur. Atɔ̈ man maktab kɔ̈u man. Ku jɔ raan rok tik meth atɛk an raan ke yom man kɔc. Ŋic caŋ de man ku lɔɔr man la nya yom man nya lɔ Khartoum. La kɔ̈r meth Khartoum aca yen arum ke cath. Ke passport cï tem. Wël ba nya yom ya nyan de meth wala. Mɛn dhil mɛn tɔ̈ yic. Caŋ ke yï ŋɛk kɔɔr, cïn yï ŋɛk kɔɔr. Ke caŋ de man thiin ku lɔny dhil wël ba raan yï raan kë rok kën cam. Raan arëc mɛn röl wël cï cïn röl cam. Ke tɔ̈ tɔ̈ piny. Ku yen man thiin këden cï tɔ̈, ke wɔ kɔ̈k, wɔ kɔc ajuɛɛr aa raan cï piɔ̈u kɔc nɔŋ këden mɛn ka cï ku juɛɛr. Ku buk jäl lɛ̈k ke nuin tɔŋ en. Yen an comedian. An anhiar piny nɔm bï pïïr. Ku anhiar buk mïth buk ke lɛ̈k ka kööl wäär. Yen ku raan ɣɔn kën kɔc piëëc, bï cï koor. Ba cï kɔc piëëc ku bï kɔc dït. Ku rɔt thɔ̈ŋ, go nyin thɔ̈ŋ en ŋadë, en galam. Kë man thïn tɔ̈ wɔ kënë Juba, wɔ ka kɔc dït ke Junub Sudan. Cïn ke dola da bɛ̈ɛ̈i bei, wɔ cɔl Sudanese. Yen ë buru wɛ̈t ku buru da kan thïn. Ago mïth, ku ke cïn bɔl thii ken yïk ëmëde. Ku la an ë yïr ɛn. An ë ya yaŋ. Aye wäär ke la guɔ ŋɛ̈t puɔ̈th cök, ayaŋ puɔ̈th cök. Ɛn man an cï piɔ̈u mit man acam bï këde lɔ kuɔl, ke cï ɛn deny, yen kën aca nhiar. Man ɛn, ku ɛn ë raan dït wään kɔc cie gär. Ku man thiin cï gäl lɔ tuɔl, ɛn acï piɔ̈u mit, man ɛn kɔn lɔ thukul yic man. Na cie baŋ dït abaai kɔ̈u, ka bura, ɛn nɔm piɔ̈u ba ŋɛ̈t bɛ ya thukul. Yen wɔ ka kɔn luɔi ajuɛɛr de piny ke wɔɔk. Yen ɛn ë dhiëth paan cɔl Piny Mayɔm. Bor, ke dhiëth ɛn thïn. Paan yen acï cuɛk kër yök, tɔ̈ cuɛk kër thar lɔ ciɛɛn, të cɔl Piny Mayɔm ke dhiëth ɛn thïn. Ku jäl dït, ku jäl bɛ jɔt Wariɔu. Ja bɛ̈n, ja tɔ̈ Wariɔu ba ja raan dït. Ku jäl bɛ jäl wäär cän ja raan dït, jäl bɛ ja bɛ̈n Juba ënë. Ŋic cän ciɛth wɔ kënë piööcdan bï wɔ piööc. Wɔ piööc ake bï raan lɔ bï raan jäl Nairobi, ë bï raan jäl lɔ America. Ke jäl ë wɔ jäl kënë. Ke wɔ ye Bor ku nyic ŋɛk culture de panden. Culture de panda ke ca lueel anɔm. Ca nɔm looi. Raan dɔk cï yuic ke dhuur. Riɛk ku cï riääk ë laar wär cäkic. Yen wɔɔk man thiin wɔɔk kɔc cï mïth kɔ̈k ë piööc ŋa nɔŋ kënë. Ke cɔl ë kamera bï raan dɔm, bï raan ë guɔ wei, ke raan tɔ̈ America, ku bï raan cï thou bï bɛ jam. Bï rɔt bɛ nyuɔ̈th bï bɛ jam. Kë ye looi ë ya ŋadï ke ye nyuɔ̈th, ë ya piööc ke ye looi. Yen wɔɔk man. Anɔŋ ka bä thiëc, yïn de Malian. Ca kɔn lɔ thukul yic? Iwa, ɛn acï lɔ thukul yic. Ku ɛn acï lɔ thukul yic acök, ɛn acï lɔ thukul yic anɔm. Ala raan thukul yic, ala paan cɔl Thorotik, wɔ kɔc ayök, kɔc acïn raan cï Deŋlith. Yen gor awei ɛn ye raan cï piööc ke yen nyic ke cɔl Awai ke cɔl Thɔn. Ku ɛn nyic Janjara ke cɔl Bean. Bean. Ku ɛn nyic Ruth ke cɔl Rice. Rice. Ku ɛn nyic Dhet ke cɔl Oil. Oil. Ku ë nyic cak ke cɔl Melik. Ku ë nyic riŋ ke cɔl Mik. Ku ë nyic jïth ke cɔl chicken. Na jal la riɛk ala guɔ ɣɛn ye kɔc aguel thok aɣɔn guɔ nhial acɔl barada guɔ yuik. Yen ke la ni dhuɔ̈k ciëën. Acïn ajab la dhuɔ̈k ciëën. Awär jal lɔ jiëc, guɔ jal lɔ jiëc jal lɔ ɣɛn, am lɔ jiëc yen amath yen ye tharap. Guɔ ɣɛn jal amiɛc wok guɔ am lɔ jiëc guɔ la tharap. Na jal lɔ jiëc, la guɔ tharap ë cɔl cashier, English. Lɔ jal apiɔ̈ɔ̈c, yen ke guɔ la cashier. Ɣɔn jal apiɔ̈ɔ̈c ala guɔ ɣɔn jal luɔn piny guɔ thandu jal awec guɔ cien dhil yök wɔk. Dhil yök yïn thaandu. Guɔ jal ë bɛ̈nyda yɔ̈ɔ̈k raan cä madït, raan nyuan madït, jal ë yöŋ cien ɛn tääu bï aa ɣɛn ŋa lok ɛn ë yɔ̈ɔ̈k duë cän bä tharap. Ku jal ë yïn cie gäl, guɔ jal ë ye kën wä gät. Ɛn anyic ke cɔl 10, nɔm thok 01. Ku ɛn nyic 100, nɔm thok 02. Ku ɛn anyic 1000, nɔm thok 03. Ku ɛn nyic double S ku P. Ke awok ë Junub. Ye kën wä yï lɔ cä gɔ̈ɔ̈r. South Sudan, Sudanese pound. Yeah. South Sudan, Sudanese pound. Yeah, anyic. Anyic, ye kën wä yï lɔ cä gɔ̈ɔ̈r. Yeah. Anyic yes ke kë cï raan gam. Ku anyic no ke kë rɛc raan. Anyic dhuk ke cɔl boy, ku nya cɔl girl. Yeah. Anyic brother good, cï ber bɛ anyic good ke kë cï dik. Wrong ke kë cï rac. Yïn jam cä gär, jɔc guɔ jɔ yɔk yen jɔ kan dhuk Juba ba jal lu interview. Ke jal abɛn an jɔ lu interview kuany cök mɛn. Okay. Yen an cï lɔ thukul ya. Ku yen man dan ku la thukul cï mɛn. Ni thuŋ ya piny thɔŋ ni man a lu la window. Ala ba nyik ye cɔl window yen ke cï goal. Yen a piɛŋ ye cɔl wheel, ke cɔl wheel adhil a kir a yuic. Ŋë caŋ lë na piɛŋ ke cɔl water, ala ba nyik ke cɔl water adhil a kɔc kɔ̈u. Dhil a kɔc kɔ̈u. Kɔc kɔ̈u. Ŋë caŋ lë ke dhil a kɔc kɔ̈u. Ba. Ŋë caŋ a piɛŋ ke cɔl kaar, ke la ba nyik ke cɔl kaar adhil a ke mor. Ë wala thukul ma nyuc dhil ŋuan. Dhil ŋuan, dhil ŋuan ya primary. Ya primary. Ë class 4, class 1, class 2, class 3, a one. Ata ka one, ke ca na jin pa, ca raan dït. Okay. Ale ba ke da thɔŋ kɔ̈u. Ë ba cï man a piɛŋ de ke cɔl ɣit. Ala ba nyik ke cɔl ɣit ke tɔ̈ nhial ke ŋaar. Ala ba nyik nɔm. Okay. Cï man a piɛŋ ke cɔl ai. Ala ba thɔŋ a piɔ̈u dhil a nyin. Ke cɔl ŋadë. Cɔl ai. Ke cɔl ai. Ba lɛ ke cɔl yiɛɛr. Ala ba nyik dhil a yic. Okay, de malian piny nɔm ni na nhiaar ëmënë, can cïn yïn dhiɔp ku luel Nhialic bɛ rac cak, ke cak yïn ke yïn ëŋö? Yen adɛn jɔl rac cak ë tik. Adɛn jɔl rac cak yïn ëŋö? Ade tik. Can yen jɔl rac cak ë tik, bɛ naŋ ke atei. An tik ke logistic. Logistic. Tik yen alë bɛ, yen alɔu. Cïn ke yen wan. Yen cïn ke thëë panden. Ëtï. Ku atɔ̈ ka cï, yen adhëŋ kɔc ë kɔ̈r këden kɔɔr, acïn kë raan de thëë bï jiɛɛm. Na miɛt cak yen, acie yɔ̈ɔ̈k athiɔ̈k, ku acïn kë ye luath pande. Na miɛt cie thiak, ke wal ka le lɔ yïn ka ke paan wun cïn ë bɛ wɔ thïn, ë muk wala le yen ë, ka ŋa tɔ̈. Yen, baai bɛ̈n ë cɔl pande ka tɔ̈ ë dak, jɔl amoc, mama de ye wum. Ku yen adɔm bï ka rim ke ka löm ke, ler ke pan akïm. Acï thiëëu wei. Acï dhïth ka kën bï ke cam, ka thiëëc dɛ bï. Bï ke cök ka thar bï ke de ade, ku riɛt de nin thai. Yen a miɔɔk ku cï mɛnhde ta bï nyuth ke meth moc ka kɔɔr bï meth cam. Piŋ na miɔɔk thiëëu wënde ka cïn bï ye yï. Wënde, kën monyde ka de ke yök käŋ. Yen kë ye looi tënë këde ke tharap yen ke ye tëë ka ye akëde. Acïn kë rëëc yen ŋuan, na ram tɔŋ bï tarir, ke yen acie nɔm. Ya dun thar kɔc, yen aye ŋuan, ye luak ke raan ya. Yen ëtë na nɔŋ të lek bï tɔŋ thïn ke yen ka ɣöc. Ler kemic. Bï lar kemic, bï wac të cï man kemic bï la tɔ̈ të lëu en. Kënë ke an jam ë dhil ë tik ke pɛth. Na ye jɔk acam ɛn, ku ɛn jɔt tɔ̈ thïn, ɛn adɛn nɔŋ tiŋ jam në cï bɛ ra tik, ke ŋa lɔ ke riɛn löŋ ku la, ku lɔ, ku löŋ ŋa ba ya tik. Ma rɔ diaar ë can ba tik ba tɔ̈ an lau. Ke yen apiɛth yïn Deŋ Malian. Ke man thiɔ̈kë, wäär aköl aca piŋ luel gal, yïn ë nïn cï kal aca puɔl. Lɔ röl logo. Yeŋö cï yen? Ku yïn bɛ̈n tënë bɔ̈k në yen cït kat ku tem wɛ̈ɛ̈r ke lɔ röl logo. Yen ë kööl wäär yen acie kë bï wɔ Juba nɔŋ ë bɔ̈ bɛ̈n de ku jɔku bï kuet Juba. Raan ë jäl aboor, raan ë jäl kɛ̈ny yen kɛ̈ny, raan ë jäl ke bec, raan ë la bɛ̈n kït. Raan ë bɔ̈ ke bï mïth ke thukul yic, jɔku bï juaar Juba ënë. Awär cï wïr jɔ wïr. Lath go pïïr wan kɔ̈k, wan kɔ̈k jal ë. Go kɔc jal ë, go kɔ̈k guɛc ke rou. Kuany kɔ̈k ken ke diäk. Ku raan ë diäk wën cï raan dhum göl tï bï cal go cie ciɛɛr. Ëntïŋ, ku jal ë cïn la de cal. Jal rɛ̈ɛ̈r ɣɔn kɔc cïn wɔ rëët tök, ɣɛn cï rɔt juëc ɣɛn ë raan rït kɔc cï rëët, go jam go ɣɛn wan. Wɔ luɛɛr wei ëbɛ̈n anïn lok lok. Kënë ke jɔ tɛ̈ɛ̈n. Ai wäär ke jam cal wäär. Jɔ la raan dem lɛn ë guac. Jɔ yök ë rou. Kɔc cä ke rou, aa ke guac, kɔc cä guac ke diäk. Awär wɔ bï bɛ yï ruɔn ë baai dït, go kɔc cä guac ke ŋuan. Wëi kɔc cä ke diäk. Go jɔ la dhetem dhetem, wɔ cä drou. Go nyaŋ dhiɛk thany thɔ̈c. Mën. Kën puɔl. Acan yen, wäär, yï ruɔn wan baai dït. Ku baai dït baai, ke diäk guac kɔ̈k ke diäk, go raan töŋ jal la bɛ̈ɛ̈r raan cɔl Apar. Bï guac raan, can bï aa drou wan kɔc jal, kɔc wäär cï guac kööl wäär. Kɔc wäär cï wɔ nyɔŋ lɔ guac. Guac ku Adac. Guac ku Makuei. Wɔ ke col aja guac. Guac je Mabiɛt. Lath, na ye wäär cï ku cuk guac ke rou, ka la guɔ lɔ le raan de bɛ̈ny bï Makur Majök bï guac. Can buk naŋ diäk wan jale, buk naŋ diäk wɔ baai dït. So, 3 ku 2. 3 ku 2, ku 4. 3 ku 4. 4. Ke dhetem, dhetem. Dhetem, dhetem. Ka yï lɔ yï ŋot yï thany athany? Athany. Ke kën atɛŋ cïn mec. Ku lakin kɔc dɛɛu, kɔc yïr dɛɛu akën ke laar. Kɔc yïr dɛɛu akën yïr dɔŋ. Yen wäär, yïr ë yutum cä kë pol acan yen wäär, jale jam lueel Nhialic cä kuany Kolnyaŋ. Raan abɔ̈ dï lɔ yïn Nhialic na tɔ̈. Yïn jɔ kuany Kolnyaŋ. Jɔl cin cuɔk ë ŋadï keth go Kolnyaŋ kuany. Yïr atɔ̈ wäär wɔ kën cɔl akɔc man, yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Ku ma gɔl ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Wa cɔk ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Wa kuak ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Pan cɔl ë gäi ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Apën cɔl ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Komando ë yïr dɛɛu akën cä juɛ̈r. Kɔc wäär yïr dɛɛu kedhie, ë Nhialic thuɔŋ. Kek akën ke cä juɛ̈r. Kɔc aa kɔc töŋ yïr bɛ̈ny, kɔc ya kɔc ë dɔm tiit. Ku nɔŋ këdïït cïn Pathuyith wek thöl ëbɛ̈n. Pathuyith akën wɔ guai ëbɛ̈n. Pathuyith ë riɛl ë run ëdëŋ. Ë riɛl, lakin ë tök riɛl, riɛl thiin, ë riɛl thiin en gël en Pathuyith guai cïn dɔl leer. Can aa cak ke yen kɔc man bï ka yök anyuɔ̈k kɔc cï wɔ Pathuyith. Ka töŋ kɔc nyuɔ̈c cï ke dhorou, ku yïr ka ya thiëëu dhïc. Wɔ dhiau wɔ guai bɛ̈r, dhïc wɔ jɔ dɔm. Okay. Bär alɛ̈k wɔ ke akërdun, comedy. Këden, comedy, kë lë ba juɛ̈r mïth thii, can nɔŋ mïth thii bï la daai yïn. Yen kë ba lɛ̈k mïth thii ke. Yen pinyden akë riääk ke mïth. Ë pinyda ke riääk. Piny mïth atɔ̈. Yen këden ëbɛ̈n ë thiëëc, ë cï rɔŋden ke lɔ thïn man. Yen ë thiëëc, ë cï riaarden man ariaar ke rɛ̈ɛ̈r. Cï raan bɛ riaar ke cath. Ariaar raan man raan bɛ̈n cï bä raan nyuc riɛc, ku jɔ cath, ku bɛ̈n cï bä ku lɛ̈n ë cɔl cath man. Këden ëbɛ̈n ë yï pial aa kɔc cï Nhialic cï pinyden cï thiëëc, lakin kek aa bɛ ja kuɔc looi. Kek man kek anɔŋ ë mïth cï bɛ̈n bei, cï man nyïïr man acï ke thiak kek. Yen ŋɛ ŋu baŋ, ku kënë aŋu cï ja, ku kënë aden jam, ku kënë thukul acï thueet. Rɔt tääu ke kur wan kɔc, ku acïn paan kɔɔr kë. Cïn paan thïk ke wën anɔŋ paan döŋ thïk cï Junub ënë man, ke yïn ke. Paan duëër kë bï ke tɔ̈ thïn ke mïth. Piny ë thɔ̈ɔ̈r ke kërë mïth. Ŋɛk kɔc ɣɔn wei anɔŋ paan döŋ duëër kë ke yïn wɔɔk. Aca ku ye Mangala, ka lɔ. Wala ye Juba luel ke yïn wɔɔk. Ka yïn mïth bɛ̈n. Ka yïn ke ke mïth bï ke rëër thïn paan yï ke kɔc nɔ̈k. Bï ɣau bï ke rëër thïn. Ye man athuer man. Athuer ke mïth ku acuk tääu thukul, yen aba ariak ba, ariak nyinken. Ariak nyinken wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k kek aba jɔl. Yen pälkë apala. Ŋɛk tɔ̈ kën kër kuɛɛrë. Ye löŋ cï tääu thɛɛr, löŋ cï ruu kɔ̈th thɛɛr, kɔc dït kuɔn. Ba bï geer. Yen, gɛ̈r löŋ, ë ya ŋadë, ë ya kup, tɔŋ kɔ̈k ë tɛ̈n löŋ. Aba löŋ ke löŋ ye Bɔɔr, ye Junub cïn diɛɛr akɔl. Ke löŋ yen Jiëŋ, yen diɛɛr akɔl. Ke gut ë puɔl ë piny cï ya diɛɛr wakɔ̈u. Ke wec ë ku. Ca löŋ kɔ̈k ë tɛ̈n löŋ. Ca löŋ Jiëŋ kɔ̈k ë tɛ̈n löŋ. Aba bï ya diɛɛr apala. Ba bul bï waan, bul yï kɔ̈k kuɔn diɛɛr. Ke wec ë ku, ca löŋ kɔ̈k kuɔn. Yen ë dɛn aa yak näk ë kɔc. Ba näk kɔc. Ke week, we cï kɔc nɔ̈k naŋ yic diäk. Week, we cï lɔ bɛ̈n wën ke cɔl kondom, we cï kɔc aa cak cuar wei. Yen kɔ̈k kuɔn, yen kɔ̈k kuɔn cak dhil cak mar kɔc cï kɔ̈k kuɔn aya ke geny cuar ke wei. Aye ke geny kondom yic. Kondom cuar ke wei. Cï raan dun tɔ̈ kɔc cï. Ku we cï dhäŋ ya bɛ lööm ku wala ca tuur. We ber kɔ̈k wën cï kɔ̈k ken ke dhiith ku amuk ke. Bɛ̈r ke bɛ nɔ̈k. Kënë acïn ë lon tɛ̈ɛ̈u wek thukul yic kënë. Tɛ̈ɛ̈u wek thukul ë can ba piny cï luɔk, cï pɛ̈i wek, ba cam, ba ya daai röt ë Facebook yic, ba röt aa woi, ba cuai, ba ya bäny, ke cie ba näk. Yen anɔŋ raan nɔŋ nuan en, anɔŋ nuan en, yen kɔɔr bï näk raan, ke yen akuma. Abï akuma bï a Wär köl yïn acï cɔl ciɛɛŋ math. Ye kënë jɔ bï la juɛ̈r kek ciɛɛŋ math, cän aa thoŋ Jiëŋ ë culture ya lueel man thiɔ̈k. Ye kënë jɔ bï la lɛ̈k kek. Aca bï lueel abul cɔl Dergel acie bul da. Bul cɔl bul tɔ̈ ye bul da tɔ̈. Kɔc Bor. Ŋke bul yuk diɛɛr yuk ayɔl nhial. Ye bul da kën. Bul tɔ̈, bul tɔ̈ rim ka dawi. Tɔ̈ rim cie ya. Diɛɛr ya dawi diɛɛr. Ke diɛɛr an diɛɛr. Ai wäär kuɔn ku jal nhial jal a yen ke bul da kën. Bul cɔl Dergel, e bul Dergel, jur cɔl Dergel. Kënɔŋ bul ye thëëi nööt ku bul da, ke ye cuɔŋ. Yen ke bul ja bɛ̈ bɛ thïn abï wɔ ya, ja bɛ̈ bɛ thïn. Wek kɔc ciɛɛŋ math, wek ke piɛth aca looi. Yen bul cakë ca cak e bï lɔ mat. E bï lɔ mat yen. Rɔ Jɔŋlei. Të dhiëth wek thïn, e bï lɔ thïn. Yen man wec bɛ̈n wek kɔc Jɔŋlei lɔ wec ke Nimule. Ke wa kë ca bï taŋ Nimule, kɔn wa kë cï bɛ̈n ke we Nimule ku cï lɔ liu tï, lɔ ku ba bɛ dhunöm. Ke ba laar. Ba laar ke cak raan raan cï ruai. Cï den cï ruai ye tɔ̈. Tɔ̈ yen, wala wɛɛk ka wɛɛk ya. Aca paan Bor ca waan. Ke we Bor, ku cï ŋa bï yök den cï mi cieŋ thïn. Ke të dun wäär. Acï cïn nun cï ruai. An cï ruai man ku wɛɛk ka wak cïn en cï ruai, ku cïn ye looi. Na tɔ̈ ya, ka tɔ̈. Ke caŋ dun en anɔŋ ke ca bï nyic. Ku kën ë wek kɔc ciɛɛŋ math. Ka lok ba dhuɔ̈n nɔm, ba dhuɔ̈n nɔm Bor. Jal lɛ̈k ke luɛɛl raan kɔc awan wek. Ɣɔn löŋ ë cï tääu, la la ya bï ke tɛ̈ɛ̈u. La tök ke. Lan tök bï luɛk abï liu tek ë lan cɔl Jiëŋ. Yen liu tek yen ë rɔt thueet. Ë dhil mïth ke thiëër. Yen ka nyïl ë tɔ̈ baai. Yen nɔm thok cuɛl dït arëët, acït kööl. Ku acï lan de la looi cam bï la cuɛ̈r ku kië cam cï. Yen cï la lɛm nɔŋ ë jö, cï la lɛm nɔŋ ë jö, ma la lɛm ya ke kën ke cï guɔ̈r piny. Ku alɛm ke dolai. Ku jɔ alɛm ke payam, ku alɛm ke kɔc wiɛ̈r, cï anɔŋ alɛm de jö. Ku ke caŋ diɛɛr, cï anɔŋ alɛm de jö. Ke man ke akuany, akuany ka. Ɣɔn go luɛl la ya bï ke tëë. Go luɛl jɔl liu tëë. Ŋɛɛ luɛl ŋa de kuany jɔl. Ë ja kuany. La ɣɔn cï ke bï tëë la ya ke bï gɔl lan cɔl Marɛɛŋ, ke bï raan cɔl Diŋkär, Diŋkär ë mɔny Nyarweŋ. Ba yen yïn ë Marɛɛŋ, la ke bï a Marɛɛŋ ë Diŋkär. Ɣɔn cï Diŋkär Marɛɛŋ de löŋ, ala go ya Dimadök bï go raan number 2 yen kɔp lɔ Diŋkär cï go luɛl cï kor. Dimadök. Cï kor Dimadök lan kaar, cï kor lan thok pɛl, lan kɔn lan cï man thiaŋ. La lan de. Go teer go ka yen nɔm liak, go la kuɔt ye piny ke wai lɛl. Yen jam bï kan. Yen ke kɔc wai lɛl. Yen ke kɔc wai lɛl, la tak ke ku jam bï la looi. Ale jam lo jam de kën thok bï man. Ku cï kor. Jam de ke looi. Ke ye la ja tök ka kën kɔc de. Kën kɔc wai lɛl, ku yen ja naŋ ke cɔl wai lɛl. Ku lan cï gam lan cɔl Diŋkär. Raan cɔl Diŋkär ke yen Marɛɛŋ ke tök. Ku jɔl a jö, ke ka liu ŋadï. Akë yïn ŋïn ka ke yï raan tök lɔ ku jak kun nɔm yen ŋadë. Yen jɔɔk ku kun nɔm pande. O, ka cïn jö, ka cïn tääu alam yic man kënë. Yen wäär, wär nyan tök aca man, nyan, ca bï nhiaar nyan wäär, yen nyan wäär laath. Wär cï bï lueel, wäär cï bï lueel, yen mïth abuk kan thïn. Lueel maktam aba liu thok wäär ka gäär athïn. Yen mïth abuk aya jam, abuk aya yɔ̈k dhiac piny ke tɛ̈n. Ɣɛn man run ke 24, rɛ̈ɛ̈k de yic. Ku ɣɛn run ke 46, dhïn diɛ̈n dhïn ɣɛn. Ku cï ɣɛn ke dhiac ɣɛn tɔ̈. Yen yïn meth ku cä la bɛ̈n lɔ yï cï wun ku juëc. Ku yïn dhiac yïn aba la kuɛth. Ɣɛn la bä na run ke 10 rɛ̈ɛ̈k yɔn ɣɛn dhiac cï wun. Rɛm ku wacë ja kɔɔr. Raan tök ku tiim, ɣɛn piath pïïr yen ɣɛn tök dä. Ɣɛn cït kɔc. Ɣɛn tïŋ. Yen alëu ya lɛ̈k mïth kë wa ɣɛn jam na, yen acï kan tiŋ liu thok nhial bï kɔc rɔt a jam, kë wa cɔl keek. Bï a jam ya cï diäär jäl ya. Cï diäär jäl ya. Diäär bɛ̈i puɔl. Kë wɔ rëër man wɔ piɔ̈ɔ̈th yic man wɔ röör. Ku yuk puɔl ke diäär. Yen a nhumda. Ke kek acie kamil ke wɔ. Acie kamil. Ke du yuk ke thiëc, apiɛth ke yen a keek yen wëëth yen a këden ye ɣɔɔc. Ye ŋö tɔ̈ këden yic? Ke liu këdai. Wɔ ke manë, anɔŋ dhaŋ de mɛi, wala cïn dhaŋ de mɛi, ŋaat ke ɣöc tɔŋ ŋɛ. Yen man wɔ, man wɔ röör, wɔ lɔ wɔ ka ɣöc tɔŋ kek. Kë wɔ ɣöc tɔŋ kek, ye kë ŋö? Yen e piɔ̈nda, piɔ̈nda ke wɔ röör. Kën ayuk lueel ku yen we diäär, we buk ya jam, acan cï tik cï bï ya jam. Bï ŋɛn nuɔm de ya tik yic tiɛɛdu, ya ke dun ya dhïth ku jɔ atek. Bï ya lɛ̈k kek ya, ŋë caŋ röör ya. Abï ya yɔ̈ɔ̈k cï nyin bï ya tai dhɔ̈l de. Can wɔk man wä röör, cïn mony anɔn de looi pei ke cie tik. Acïn tiŋ anɔn de looi ke cie mony. Wa ca dhil tɔ̈ wedhia. Ëntïŋ. ka kedhie. Awäny jam na le kan dhil liu thok. Ë nyan ba, nyan ba, nyan Kɔŋɔr yen. Ë nyan Nyarueŋ Palual. Cɔl Akuɔl. Cɔl Akuɔl, Akuɔl. Kuɔl Jɔn Diŋ. Kuɔl Jɔn Diŋ, yen nyan wunde, wunde lueel awɔ Madiŋ ëtï. Yen nyan Adhɛn. Yen wël dï lueel wäär acï ke gam. Ku yen ye dɔc abɔ̈ kuɔny jiɛɛm mïth ku acan ba mɛnhdu dhil ku bï ya ku thar atɔŋ yïn. Ka cïn amana yïn ka ku kuet ku ba ke tääu ŋadï. Ba ke tääu mïth kɔ̈k. Yen acï ŋɛk an, ariɛɛt de ke ŋɛk dhuk paanden. Can yïn ku lueel ruac yï tɔc. Deŋ aluel alë ɣɔn, yïn ë muk jiëc. Ku cɔk en nɔŋ kɔc arëët, ku jiëc, ku pathil adu go dɔm nɔm. Dhaman ɣɔn yï lëu yic dë. Yen, jɔ lɛ̈k luɛl piny cï bï riääk mɔny jiëc kën kuɛth. Can Nhialic në göölë, Nhialic ya dhɛ̈ŋ, ku jiëc akuma ya dhɛ̈ŋ, akuma ril, akuma ke Nhialic piny yen. Ake jam bu jäl, wala wɔ jäl wɔ kï rɔm. Abu ka rɔm, bu jäl jäl. Ke tɔ̈ tan jiëc, jiëc diɔ̈ɔ̈r yan muk ɣɔn. Yen aye cï cɔk ënɔɔk ake jɔl bul ya bɔ̈ kï. Yen aye cïn lac, yen të cïn lac, ma wan Nuɛɛr cïn lac lɔ thïn. Ke wan nɔn ë buk ŋeen nɔm, bï biɔŋ, buk cuany. Cuany. Buk cuany, ma yï wa ɣöt ayuk bɔ̈ cï lec ɣöt, yï cï lec ku jɔt në cïn jï tɔ̈ thïn, ma ya ke juaar nhial many tök, many tök. Ke yen në cïn jï. Yen ma na në cïn jï dhaŋ ke cuɔk thok ɣöt kɔ̈u nɔn cï yï ŋɛ̈t calic. Aya calic. Dït dɛm wei, dïn cït man jak, dïn cït man dhëëŋ, ku dïn cït atɔ̈. Ke gäp ke jäl acuɛɛr ala. Kɛn tïŋ ɣɔn an jiëny de lëu. Yen an ya lath këri, ɣɔn keek, ɣɔn ke bɛ̈nyde. An cï rɔt wan ke. Yen an lɔ wakɔ wec piny cuɔl. Ka lɔ ba baai na wala löŋ ku caath kɔ̈k kɔ̈k. An tïŋ ŋaar adɔ̈r ë, na ya miäk du lun piny, ka jɔl a jiɛɛk ku jal tɔ̈ ɣɔn ë bɛ̈ny. Anɔŋ lɔ kɔn wala rɔ kï. Ke muk aya ŋɛ̈t ë muk ënë. An jiëny ë muk ënë. Ku ya yɔ̈ɔ̈k piɔ̈u na la thukul yï mɛn. Ke thukul adë ke thɔ̈n. Mɛn kɔ̈k, yïn kɔ̈k lɔ thukul yï mɛn. An kɔ̈k ba jäl raan jäl tääu wënde. Ku yöŋ na lɔ bɛ̈n thukul yic. Yï tënë yï cuɔ cï mɛn ke të bïn bï cuɔ lɔ thïn, ke të bï luui. Yen acä lɔ thukul acä lɔ gäm buk cä tharap taban. Yen tharap ba wua të. Ba tharap. Ba ya ru të. Ok, ya dɔm. Na bï ku ja bï a tharap buk cä thukul muk den thok ba logistic. Logistic. Bï a ni ma të. Nɔŋ ni yang kiaŋ luɔn ë muthai. Ë logistic, pan jɔ ke diaŋ. Oi, cuai. Cuai, cuai. An ke ŋadï, an ke thukar bɛ̈ny bɛ bï a löŋ ke thiin ye. Wa bɔ̈ piath. Yen apiɛth wa bï jäl thok, Deŋ Malian. Wɔ tɔ̈ AG Media Production. Të AG Media Production të Deŋ lui ka ke culture. Yen dɔm adhiɛr ke. Yen Nhialic acï käŋ cuar nhial. Nhialic acï këde cuar nhial, ke miɔɔc cï nïn a cuɛr nhial, alöŋ wuk tɔ̈ ka tɔ̈ cuɛr nhial cï ka lë bï riääk. Wala lë wuk bï la lööny Uganda. Yen ë käŋ jɔ kueer raan ke bï raan de pei ke kueer raan miäk ke raan jël cɔl. Jɔ nyan thiaak. Ka wala nɔŋ wudun jɔl ɣɔɔc. Ka wala ye yïn jɔ bɛ̈n ku jɔ nyan ë raan wënë, cïn kë cam käŋ. Yen jɔ thiaak ka jɔ ye miɔɔc nyande. Ka cï jam miɔɔc, Nhialic ë kɔc miɔɔc raan. Ku na tɛp ka ku jɔl ke raan ke tuec bï raan bï we pec. Ku näk raan ku jɔl raan jɔl. Yen man, kɔc ë piëëc man, a piëëc ka thök. De kï raan cï kë tiit ë jɔl a Nhialic bï Nhialic ke jɔ thuny piɔ̈ɔ̈th, bï wɔ jam miɔɔc. Yï de Malian. Jɔku tiit acï wɔ jam miɔɔc tawali. Ke wɔ jɔ lɛi. Jɔ gäm raan miɔɔc cï, jɔ gäm Nhialic, ŋë tëŋ ë Nhialic ke tëŋ. Yen man ë töŋ ë leer kɔc, Amerika. Wala töŋ piëëc kɔc. Wɔ man wɔ jin kë rabac. Cï raandun, ye raandun. Cï piööc cï kany de yen. Ee yï lɛ yï wɛn. Tɔ dhï wɛn man, ye mɔny. Yen yï wɛn, aya jat tawa, aya kaar ë cuk acan ma nyin en ke kuɔn ɣɔc lɔ mi ka ke cïn ajuaar. Ka lual yï wïthi. Piɛth kɔc kɔc miɔɔc yen amiɛt kɔ̈k yen. Kɔc kɔc miɔɔc yen amiɛt kɔ̈k yen. Kɔc kɔc pel nïm cït man dɛn wei de ŋäde kïn ke tääth puli. Ku lui ke ke cɔl adan. Adan. Acan bï gär. Ku gän ayök raan nhiak ke cï be cɔl brother. Ke nyin nyak en ke nyak. Ke lëu cɔl sister. Sister. Lëu cɔl ya. Antin. Kënë cï piɛth. Cä ku na bï kɔc jat maari di cïn adan. Bï raan tök cïn ŋɛ̈ny. Cï yen kɔc yen jön tëŋ. Bä rɔt jɔt raan thïn dhan, jam bä rɔt thöl. Ke yen ye yen. Ŋë caŋ de ya wɔɔk ke wɔ ye Bor. Wɔ jam wulë, wɔ töŋ rac tɔŋ wɔɔk. Nyïïr kuɔn tɔ̈ Madiŋ. Ayuk lueel ka aa nyïïr cäŋ ka tak aa wac ë kɔ̈rkë. Wɔ röör wɔ ke ler baai Madiŋ. Acie nyïïr ke jam lë baai bï la Madiŋ, a wɔ röör, wɔ ka ke mɛr baai Madiŋ wäär cien adu wɔ tiam bu baai kuɔ̈r baai bï yic ciɛ. Ku bu tɔ̈ wa thon abɔ̈ riɔ̈ɔ̈c ke wɔ la guɔ lɛɛr ku tit akuma tit rɔt. Wɔ ke ler bɛ̈i. Wɔ ka gɔɔi Katanga. Wɔ ka ke tääu ke thukul yic. Wɔ ka gɔɔi telepon. Wɔ ka ke bɛ lom. Wɔ ka ber ke yɔ̈ɔ̈k ë rɛɛc cï röt kuöc. Nyïïr jam telepon, nyïïr ka nyïïr riak, nyïïr tɔ̈ Madina Yɔk acie nyïïr. Wɔ ka ke bï baai. Madina Yɔk. Ka raan këde, këden bï cam. Ka raan yï lom. Yen kënë awac tɔŋ wɔk. Na cuë yök Madina pol ŋadï ma wac jɔl bï. Kë cam nyïïr tɔ̈ Juba ënë. So yï kɔp ë lɛ̈k kɔc man nyïïr athiak. Athiak ke. Kɔc ke bï baai Madina. Na yök tik wɔ bï la bol ke cï rɛc. Nɔŋ nyan töŋ jɔ kɔn kɔɔr ke nyan Madina wur tënë. Ku yïn ë namba telephone. Wa yen wäär yen, an, wäär la, wäär jäl aman lɔŋ tïŋ. An ë cie bɛ gɔk. An ë go nyïïr ake go an wïr jɛ 2010 ku ŋuan. Go nyïïr an arɛc, tïŋ wan yen ë run rɔn mɛɛr. Go nyïïr go gɛn arɛc, an ë jɔ lɔ nyï cöu. Wɔ ke ja puɔl ke nyïïr ku raan cï cöu, raan cï yen. Raan cï guɔ riak. Ku nɔk, wɔ ke ja puɔl, na ye wäär jäl lɔŋ tïŋ. Wala nyïïr ka lɛp yök nyïïr ke ciëër. Ke nyïïr ka lɛp ke nyïïr ke ciëër akɔr Bɔɔr. Ku nyïïr ke Bɔɔr kuɔn ka akɔr kɔc piëc. Kë yï ke rɛc acie jɔ dhiɔp. Ee mïc ra kɛn ɛn piëc. Ke nyïïr ajany ayök la ɛn malath ma wala ɛn dɔm ɛn ke ja. Ka luec ye kiŋ ye wac kɛn yï bï dia yï ke dhil lem. Ka rɛc cɛ ya. Wa nyïïr ke Bɔɔr kuɔn ja puɔl ala jany ala lɛp yök. Na lɛp lɔ gɛn ɛn. Wa piɔ̈u ja dhuɔl dhil, wa wek athiam nyan ciëër, wa nyan ciëër, wa gam. Yen man akën ke them ke nyïïr ke Bɔɔr, go yan ke woi tɛ̈n, dek acï ɛn ben rɛc. Can yen aca tek ala, can wo thiëny arin. Nya thiëc la, deŋ yï mɛn tïnoi. Ku na nya yï mɛn mar, abï gam. Aya thiëc yï mony duɔ̈r, ŋö yen arëc yen a. Yen athiëc dem, yan yï mɛn tïnoi. An nyin akaar ke ba gam. Ee këdë yïn cï riɛl laar ë paak ë cï rɛn cï rɛn rac arëk. Ɛn cï raan thiëk, ke yöŋ ɛn la kör wɛ̈ɛ̈t. Ɛn la kör nyïïr, ku ɛn cï thiëk. Ɛn ke tɔ̈ ke. Ku nyïïr aa kör atek acï rɛc. Ɛn ke wɛ̈ɛ̈t yekën. Ku nyïïr kɔ, ke wɛ̈ɛ̈t Bɔɔr, cï wɔ bï ke bɛ ɣaac. Ku yen nyïïr kɔ, acï rin mujrim. Acï mujrim. Nyïïr kɔ athek ke yere. Athek ke keek na nyan Bɔɔr. Awär nyan ciëër. Ku wɛ̈ɛ̈t nyan ciëër, nyan Bɔɔr, ku cak tɛ̈ yen ku thuɔɔu. Ke bä pan. Bä baai. Luel ke mɛnh ŋadï. Ku na ye nyan ciëër ku ca mïth ke rou, ku thuɔɔu ku jiël, ke ka cï ciëër ke bï muk ke mïth ke nyanden, ka muk ke ŋadï ken. Ke mïthken. Ke mïthken. Yen ke cak mɛnh nyan Duɔɔr. Acï riɛl pan nɛ̈ɛ̈r ye kuany. Na thiëk miäk, nɛ̈r kën acï ŋic ke yök. Yen wɔ ke wɔ ye Bɔɔr, wɔ ka thiëk yen. Kɔc bur daŋ ade ku bur nhiaar ku duk nyïïr kɔc duk ke ɣaac. Yen wek mathok kɛp kedhie, ke nyïïr ye pïïr, ke ka tɔ̈ wek thaar, wek ka bï a bäny ë tök miäk.